Qana, evden, doğru, yımşaq. Qızda, Asannıñ, Ayşeniñ, doğru. Mektebimiz, doğru, Samira, maşalla. Maşalla, Samira. Mektebimiz, dost, do, közleri, doğru, dostlarğa, köyü, Köy, yañlış, Hatice, köy, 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 köy sözü, öyle, qızım? Köy, ince ses, ö sesi, e? Köyümiz. Qızcıq, bizim qızcıqlar çalışalar. Beşinci A sınıfı. Beşinci A ve beşinci B, e, Hatice? Maşallah, Emine, qana teşkeremiz, teşkeremiz. Defterim, oğlanlar, maşallah, evden. Mında biz sözlerge çoqluq, keliş affikslerini ve mülkiyet affikslerini qoşamız, öyle? Emine, daa neler taptıñ, nelerni qoştıñ? Samira baqamız. Samira, analarımız yaptı. Maşallah, Samira. Ayşeniñ, öyle? Yımşaq, e? Çünki e sesi yımşaq, onıñ içün, onıñ içün keliş affikslerden niñ qoşamız, e? Kimniñ, neniñ? Ayşeniñ. Asannıñ, doğru, Emine, Asannıñ, qattı. Çünki a sesi qattı, onıñ içün biz nıñ affiksini qoşamız. Beye, qana sen, sen neler yaptıñ, Beye? Dostlar, maşallah, dostlar. Samira, daa neler taptıñ? Qızçıqlar çalışa. Asannıñ, Ayşeniñ, Ayşeniñ, doğru, evden qoysın.